Hello sathi khan, aji bi video ekta loi kena aise. Aji la video tu etu khuri laga dorwaja kena banai ase etu dekhabo. Color tu direct touch mari kena ase, first coat thali kena ase. Etu bana laga dekhabo de aji tu. Poila etu panel door laga frame tu banabo. Etu banabo nimite khuri tu eman bhal tu thaka nai. Dangor dangor thaka kati kena piece piece kurina bana ase. Etia frame nimite mark kuri kena kati kena chenda kuri kena halibo. Etia moi kata la type tu company machine loi kena modify kuri kena moi homemade banai kena ase. Etu para kata tu enika olai. Aru etu machine tu kena modify kurise etu janibo koile tu moi ke kobi, moi next video te update kuribo. Age te machine para kata aru etia upor phale machine para kata. Etu bi duita bi machine tu company la ase hoile bi aman nijor para idea kuri kena kati kena enika olai. Etia dorwaja laga panel frame tu banai kena complete hoise. Etia side etu chenda kuri kena thaka tu etia finishing kuri kena etia machine para kata tu etu halibo. Etu hala piche te tai laga frame tu complete hobo. Etia etu ase finishing kuri kena complete hoise. Etia fitting kuribole ase tai la side laga. Etu ase finishing kura tu. Aru age te kata etu ase. Etu halibo. Etia clamp para tight kuri kena design dibo nimite taike tight kuribo lagibo. Etu tu moi tu bamboo laga stick use kurise. Nijor nijor khushi ase, kunba khuri bi use kore. Design dibo nimite thala ase. Aro olai kena khuli kena aro bitor te panel frame thali kena banabo lagibo. Full tight kuri kena finishing kuribo lagibo. Moi etu laga router bit use kuri ase. Etu corner laga frame te design dibo nimite. To design tu both side hobo aro center te tai laga panel ghusibo nimite bi banabo lagibo. Etu ase corner design tu. Etia tu ek side phale hoi kena ase. Piche te niche phale kuribo, upor phale bi kuribo, aro center te bi chenda kuri kena tai laga panel tu thali bole lagibo. Sob complete kura piche te eneka dikhibo. Yate etu chenda te tai laga panel tu thalibo. Etu thala piche te dorwaja tu complete hobo. Panel banabo nimite khuri kati kena corner randa mari kena eneka join kurina rakhi kena ase. Ek din tu pura rakhi bole olabo, next din te banabole olabo. Randa mari kena tai la size hisab kuri kena kati kena etia complete kuri kena ase. Etu wala corner te aro tai ke design dibo. Simple design di kena frame te thalibo etu panel loi kena. Etu ase panel laga simple design tu. Etu loi kena thala piche te finishing kuri kena dorwaja tu khotom hobo. Etia apni khan sabo pare, sob finishing kuri kena complete hoise, aro fitting tu ekdam bhal ase. Khuri tu thik laga ase, aro dorwaja tu ekdam simple. Etu dorwaja la khuri tu bhal hua para etu ke touch wood first coat mari kena ase. Char bar, pas bar eneka paint kurise koile dorwaja tu shining kuri kena olabo. Etu tu simple dorwaja ase, hoile bi design tu both side di kena ase. Last tak sai dia karne apni khan sob ke thank you kurina janai di ase de.